I bas gelarNa AnakNa Yesus Kristus, si tetap nampati kerina manusia, i bas kerina dampar kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pegegehi manusia lalap man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken ras Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Doni kalak mate talang i lebe-lebe Dibata, la lit si terbuni i bas pengidahNa. Erpalasken kata enda, mari lebe lalu ras kita rende. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la keri-kerin, gelahna nari seh surat sundut-sundut. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap, la pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Mari sipuji tole Tuhan i bas perkuah ateNa, arah kita i bas Kitab Ende-endenta. Pakta man Dibata, nintalah i bas pusuhta, O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idalani kami penampat i bas doni enda nari, e me si la erbanca kami ndele ate, tupung reh perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemilah kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan. Mari tole si mindo perkuah ate Dibata, alu ras kita rende. Ntabeh mabasa, dingen paban si kutamaken ku babanndu menahan kap. Sipuji Tuhan erkiteken padan si mbaru ibereken man banta alu mereken ibabai song leaderta. Oke, kata Dibata si enggo isikapken gerejanta i bas ogen permen enda, e me i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh 12. Pengarapen si nggeluh. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken perkuah ateNa si mbelin. IberekenNa man banta kegeluhen si mbaru alu pekeke Jesus Kristus i bas mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. Erkiteken si enda me maka siarapken pasu-pasu si mbelin jadi sikerajangenta, si isikapken Dibata man anak-anakNa. Pasu-pasu si man bandu e ibuniken Dibata i Surga. I ja pasu-pasu e la banci ceda, macik, ntah pe luntur. Pasu-pasu e man bandu, e me kap si arah kiniteken ikawali kuasa Dibata guna keselamaten si enggo sikap guna ipetangkas Dibata i bas paksa pendungi pagi. Ermeriah ukurlah kerna si enda, aminna pe genduari kam arus erceda ate i bas paksa si kentisik erkiteken erbage-bage percuban si inanamindu. Percuban e tujunna guna ncidahken ntah kinitekenndu tuhu-tuhu ntah lang. Emas si banci ceda e pe isepuh alu api. Apai denga ka kinitekenndu si ndauh ergan asangken emas e? Kinitekenndu arus isepuh gelah ermurnina. Kenca bage maka i bas wari pepagi, sanga kerehen Jesus Kristus ku doni enda, ialokenndu pujin, kemulian, dingen kehamaten. Keleng atendu Kristus aminna pe langa idahndu Ia. Tek kam man baNa aminna pe la idahndu. Erkiteken si e meriah ukur kam alu keriahen si mbelin ras mulia si la terbelasken alu kata. Sabap ialokenndu keselamaten tendindu e, e me ulih kinitekenndu man baNa. Keselamaten enda me si idarami si pepayo nabi-nabi nai, janah ernubuat ia kerna pemere lias ate si nandangi ibereken Dibata man bandu. Ipepayona ntah ndigan e jadi, janah uga kerehenna, janah kerna si e enggo ipetangkas Kesah Kristus. si erdahin i bas nabi-nabi e, asum kalak enda erbuat kerna kiniseran-kiniseran si la banci lang ipentasi Kristus dingen kerna kemulian si reh kenca kiniseran e. Ipetangkas Dibata man nabi-nabi e, maka nabi-nabi e erdahin man gunandu, labo man bana. E me kerna si genduari, si enggo ibegindu alu tangkas arah Berita-Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus. Si enda kerina isehkenna man bandu alu kuasa Kesah Si Badia, ipesusur Dibata i Surga nari. Janah kerna si enda, malekat-malekat pe mesikel metehsa. Ketuahen kalak si begiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, enggo ibereNdu kemenangen man kami erdandanken Kristus Jesus enggo keke i bas si mate nari. I bas kesempaten enda ilakoken kami peringet-ingeten kerna pemereNdu perkuah ateNdu si enggo seh man kami. Bere Bapa, maka banci bas Paskah wari peduaken enda pe gelarNdu ermulia, malem ate kami. Gia sekali la banci ilakoken kami, radu ras ngawan ni perpulungenNdu i bas rumah pertoton. Tapi i tengah-tengah jabu-jabu kami, ilakoken kami si e Bapa, gelah i tengah-tengah jabu kami pe Kam tetap teridah, enggo mpekeke kami i bas kerina aru ate ras perbeben nari. Ngerana Kam Tuhan, kami anakNdu sikap megiken kataNdu. Kesah Si Badia ngkuasai kami kerina, gelah banci kataNdu enda iangkat kami ras ipakeken kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Paskah peduaken enda, e me 1 Korinti 15, 1 Korinti 15 ayat 20 seh ku bas ayat 22. Bagenda nina, Tapi situhuna kerina enggo ipelebe Dibata i bas, ipekeke Dibata i bas si mate nari. Janah enda me jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. Sabap bagi kematen rehna arah sekalak manusia, bage me pe kekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Sabap bagi ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Sekalak-sekalak pagi ipekeke Dibata rikutken gilirenna, perlebe Kristus, jenari i bas paksa kerehenna, kerehen Kristus e, e me giliren kalak si sikerajangen Kristus. Kenca bage seh kedungenna i bas paksa si e, kenca ikernepken kerina raja, pemerentah ras kuasa-kuasa, e maka iendeskenna me kinirajanna man Dibata Bapa. Sabap enggo itetapken maka Kristus jadi Raja, seh itamakenna kerina musuh-musuhna i teruh tapak-tapak nahena. Musuh si perpudina kal ikernepkenna e me kematen. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, kerinana enggo itamaken Dibata ku teruh tapak-tapakna enda. Aminna pe ikataken kerinana, tentu labo ikut Dibata. E me si namaken kerinana ku teruh tapak-tapak nahe Kristus e. Tapi kenca kerinana itamaken i teruh kuasa Kristus, maka Kristus jine selaku Anak naluken diriNa man Dibata si enggo itamakenNa kerinana i teruh kuasaNa. Alu bage Dibata si tuhu-tuhu me Dibata i bas kerinana. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus. Adi ngerana kita kerna Jesus keke, enda sada jaminen bahwa lit kekeken i bas mate nari. Kematen e labo kepeken akhir dari segala-galanya. Tapi kematen e, e me awal kegeluhen si rasa lalap. E maka ola kal ninta adi enggo mate enggo dung. La. Mate e merupakan sada proses mengketi ku bas kegeluhen si rasa lalap. Kalak si enggo mate labo ia ngadi i bas kematen. Labo ia ngadi i bas kuburen. Tapi kuburen e hanya tempat perhentian sementara, ingan transit, e me doni kematen. Manusia kerinana mengalami kematen erkite-kiteken persadanna ras Adam. Tapi manusia mengalami kekeken erkiteken persadanna ras Kristus Jesus. Jadi senina ras turang, kerina manusia i bas sada paksa labo banci la mate, tapi i bas wari pendungi sekalak-sekalak rikutken gilirenna ipekeke. Kristus lebe, jenari giliren sikerajangen Kristus. Kristus keke e ngatakenca maka Ia me Raja di atas segala raja, si enggo naluken kematen, janah kerina enggo itamakenNa ku teruh tapak-tapak naheNa. Janah kerina enggo i teruh kuasaNa, sebab kematen pe italukenNa. Janah kita me enda sikerajangen Kristus. Janah kerina musuh-musuhna nina ndai enggo itamaken i teruh tapak-tapak nahe Jesus. Alu bage situhuna menjamin kita kalak si sikerajangen Kristus, e me lanai wajar eraru ate mbiar. Sebab musuh-musuh si erbahanca anak-anak Tuhan mbiar aru ate kelsehen, kerina e enggo italuken. Enda ngatakenca kalak si erkiniteken man Jesus, e me kalak sikerajangen Kristus ningen ndai, ngadi mbiar, ngadi eraru ate, ngadi kelsehen. Malah la kin kalak erkiniteken, sebab kerina enggo itamaken i teruh tapak-tapak nahe Tuhan Jesus. Alu bage maka Dibata tuhu-tuhu Dibata. La lit si bali ras Ia. La terpeseri bicara uga pe hebatna sieteh kuasa-kuasa doni enda. Tapi la terbali ras kuasa Yesus Kristus. Sebab Kristus ngenca bangkit i bas si mate nari, si enggo nyata lebih kurang 2020 tahun yang lalu. Lang nini-nini nai kerinana, orang-orang suci gia ianggap kalak, la pernah teridah beritana keke. Tapi Jesus enggo keke i bas si mate nari. Senina ras turang, alu enda pe maka Paskah e merupakan suatu kemenangan man Kristus, la saja man Kristus, tapi man kerina kalak si enggo erkiniteken man Kristus. Jadi adi sinen i bas Perjanjian Lama, Paskah enda adi cakap Ibranina Pesah nina, Ertina lewat, enggo ibentasi, pulah, lepas. Adi cakap Junanina Paskah, lewat ertina. Enggo ibentasi, pulah. Jadi bas Perjanjian Lama pe situhuna mperingeti kerna pulahna kalak Israel i taneh perbudaken nari, e me taneh Mesir. Ipersingeti kalak Jahudi sekali setahun. Adi bas padan si mbaru, e iperingeti kalak Kristen bahwa Jesus Kristus enggo keke i bas si mate nari. Jesus enggo pulah i bas kematen nari. Enda pe sekali setahun siperingeti sebagai tanda kemenangan. Jadi Paskah e merupakan kekeken Tuhan Jesus cikal bakal gereja. La lit kekeken, gereja pe situhuna la lit. Kita sebagai kalak Kristen la lit gunana ertoto pe, la lit gunana rende muji Tuhan pe, adi kune Kristus e la keke i bas si mate nari. Tapi bage Jesus keke, pintu surga enggo erbuka. E makana ertoto pe kita enggo lit gunana, rende muji Tuhan pe enggo lit gunana, ibadah pe kita enggo lit gunana. Tapi adi kune Kristus la keke, jungkir balik pe kita ertoto sia-sia. Rugup-rugup babah pe, babah pe sia-sia. Serko pe kita man Tuhan mindo penampat sia-sia, sebab pintu surga tertutup. Tapi bage Jesus keke, pintu surga enggo erbuka, e maka lit dalanta ibadah, ras ibadah e sangat berharga. E maka enda nomor 43 ikataken lagi enggo talang kam surga, ban kai nge ndia, perban Jesus enggo reh, idona kam pe. Berarti jelas kal situhuna man banta bahwa kekeken Jesus e mengundang kita untuk diselamatkan. Jesus keke merupakan suatu anugerah, perkuah ate Dibata man kita kalak si perdosa. Ise kin kalak si perdosa? Kerina jelma. Aku pe, kam pe, ras kerina la lit sada pe kesilahen. Alu bage kebangkiten Jesus e guna kerina jelma, labo guna sekalak-sekalak jelma saja. Senina ras turang, temanta sekalenda e me kap keke dingen mpekeke. Keke dingen mpekeke. Enda ertina maka kekeken Jesus e mesti lit imbasna ku bas geluhta. Kebangkitan Jesus itu harus punya dampak i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi Jesus enggo keke, kekena kami ukurta erbahan si mehuli. Jadi, Jesus bangkit, maka kita juga harus bangkit untuk melakukan yang terbaik. Kekeken Jesus e mpekeke semangat baru bas tengah-tengah kegeluhenta erkiniteken. Kekeken Jesus e mereken semangat yang optimis, jadi lanai saatna pesimis i bas kita ndalani kegeluhen enda, sebab Kristus Jesus enggo bangkit. Kekeken Jesus mpekeke semangat geluh. Sebab lit ka enda situhuna manusia enda lanai ia semangat geluh, ia pasrah saja, kubalikna bage, enggo bene pengarapenna. Tapi enggo saatna kita berhenti i je nari. Tapi nen Jesus Kristus enggo keke, pekekena kerina semangat i bas ndalani kegeluhen enda. Kekeken Jesus e menciptakan warna baru situhuna i bas kegeluhenta. Kekeken Jesus e situhuna mengubah sejarah i bas tengah-tengah doni enda. Kekeken Jesus e situhuna membawa corak baru ku bas geluh sekalak-sekalak jelma. Kekeken Jesus e mengubah nasib dunia, mengubah nasib jabunta, mengubah nasibta sendiri. Jadi, lanai saatna kalak Kristen jungut-jungut, lanai saatna kalak Kristen kelsehen, lanai saatna kalak Kristen enda frustrasi, tapi riahkenlah bagi litna sebab engkai Kristus enggo menang, kita pe ikut menang. Enda me pengorbanen Jesus. Juranta. Enda me perjuangan Jesus, kemenangan Jesus si lanai lang-lang ergana i bas tengah-tengah geluh enda. Jadi makna Paskah si peduaken enda situhuna mabai kita ku bas kegeluhen gelah banci ncidahken semangat i bas tengah-tengah geluh enda. Adi tengah-tengah gerejanta Natal e kelin dua, Natal pertama ras kedua, 25, 26. Paskah pe bage kam, Paskah si pertama ras si kedua. Bage ka pe, jadi engkai maka lit si pertama, lit si peduaken? Memang adi aku ngukurisa ras nafsirkenca situhuna engkai maka si peduaken? Erkite-kiteken Yesus memang ncidahken peristiwana nai 2020 tahun yang lalu di kota Betlehem lahir. Apa gunanya lahir Jesus di Betlehem kalau di hati kita tidak lahir? E makana ilakoken hari peduaken untuk kita. Apa gunanya Roh Kudus turun di Jerusalem adi bas kita la turun Roh Kudus? Apa gunanya Yesus bangkit di kuburan tangan Jusup Arimatea, adina bas kita la lit dampakna kebangkitan Jesus e? Jadi, kerina kita situhuna ngelakoken ibadah i bas tengah-tengah gerejanta, e me guna mereken semangat baru, warna baru bas tengah-tengah kegeluhenta i bas Paskah enda. Jadi senina ras turang, lanai jamanna ntah pe sakatna kalak Kristen lit i bas suasana cemas, aru-aru ate ras mbiar. Enda memang situhuna kita i bas suasana aru ate ntah pe mbiar erkiteken COVID-19. Adina kita mbiar, aru ate ras cemas, itu wajar. Itu manusiawi. Tapi si man hindarenken i bas geluhta nari e mekapken uga erbahanca gelah banci i bas suasana yang tidak menyenangkan enda ula kita panik. Sebab lit nge kalak panik. Jadi erkiteken panik, e banci meturah pinakit. Lit kalak ngatakenca nina, virus corona enda melala kal memang situhuna jelma mate. Tapi situhuna si mbuena ka erbahanca kalak mate, e me erkite-kiteken kepanikan. Mungkin virusna 100 ngenca banna mate jelma, tapi kalak si mbiar, aru ate, kelsehen, enda banci 1000 kalak banna mate. Berarti mengerikan situhuna kebiaren enda. Jangan terlalu panik. Adi waspada nina memang enda situhuna penting. Tapi kalau panik itu sudah menjurus kepada sesuatu yang negatif tuhu-tuhu i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Lit bage i bas Facebook, ngatakenca maka kebiaren terlalu, lit anak-anak nukur goreng nina, goreng pisang. Sen goreng pisang ndai itamakenna i bas sekop sampah. Jangan kau dekat-dekat. Nina, e maka buatna sen ndai, e maka berekenna ka goreng ndai alu sekop sampah ndai ka, enda nah nina, e maka pigi kau terus nina. Enda ngatakenca maka ia situhuna enggo terlalu. Istilah Rhoma Irama kita sudah terlalu. Kita tak usah terlalu takut. Perban terlalu takut, terlalu aru ate, ya guna turah hal-hal si la stabil i bas dirinta. E maka, kalak panik biasana tetap bagenda situasi, biasa nge ipakena situasi enda borong sembako, borong masker, e maka ukur masker tubuh sera, borong sanitizer, muat sasada itu muka mesera, macam-macam situhuna pasal genduari, ngatakenca orang banyak sekali panik. Tapi Kristus mereken jaminan man banta kemenangen, lanai perlu panik. Adi Adi waspada itu wajar. Adi jaga-jaga e wajar. Tapi situhuna jangan terlalu berlebihan. E makana adi aku nangkapsa kegeluhenta enda, riahkenlah pegelinna. Sue ras kai si ikataken i bas kuan-kuanen, riahen ukur desken tambar si pepalem penakit, ukur serpet erbanca daging kertang tading tulan, berarti mendatangkan penyakit. Berarti alu kata si deban, keriahen e erbahanca imunta, daya tahan tubuhta meningkat, banci ia menangkal virus-virus kerina. Tapi dikune daya tahanta lemah, maka situhuna kita gampang terkena penyakit. Jadi alu bage maka Paskah enda memotivasi kita untuk bersukacita i bas ndalani kegeluhen enda. Enda pesan Paskah peduaken enda man banta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pegegehindu kami, sampatindu kami. Bereken dage, o Tuhan Dibata, i bas situasi ras kondisi kami paksa genduari, la kami tergelincir ku bas sada sikap panik, ku bas sada sikap si lanai tempa kami enda erkiniteken man baNdu. Tapi jadiken dage, o Tuhan, kerina enda jadi pelajaren kami, sebab kai pe jadi, Tuhan, yakin ras percaya kami, adi la seh ijin la jadi. E maka kerina lit maknana si positif, mabai kami ku bas erkiniteken reh teguhna man baNdu, mengandalken kami. Subuk jabu-jabu kami pe banci reh ngasupna kami mengandalken Kam. Dingen kai si lit i bas kami, subuk pemeteh, kiniliten ras gegeh, kerina kepeken e, o Tuhan Dibata, la lit si banci ngasup nampati kami i bas serpang pulah situasi si la menyenangken man kami. O Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto kami nandangi korban virus corona si memang tuhu-tuhu enggo memprihatinken. Tek kami, Tuhan, Kam dage si nampati para medis si mereken perawatan nandangi kalak si ngelakoken si. Gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu ia pe tetap setia man baNdu, tetap ernalem man baNdu, tetap mengharapken Kam. Dingen kerina korban ras keluargana kerina pegegehindu, sampatindu. Bage ka pe Tuhan Dibata, lindungindu kami, anggota GBKP Cinta Damai enda gelah banci terhindar i bas situasi kondisi si mencemasken kami. Jadiken dage, o Tuhan, maka Kam kap teman geluh kami, si katawari la pernah nalingken kami. Terpujilah Kam rasa lalap seh rasa lalap. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Rende kita i bas nomor 302. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, i bas kesempaten enda, o Tuhan, itotoken kami maka Kam dage si mereken perkuah-aten man kami, maka banci virus corona si banci mengganggu kami i bas peribadahen kami, si gelgel ilakoken kami i bas rumah pertoton, tapi lanai banci erkite-kiteken kerina kami ikut memutus rantai penularan virus corona enda. Ikutken anjuren gereja bage pe ras pemerintah. Jadiken dage Tuhan maka virus enda mupir lenyap i bas ingan kami balik nari, gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu, kerina kami semakin dauh i bas kecemasen ras aru ate. Pasu-pasundu ngawani perpulungen si genduari lit i bas keadaan kurang megegeh, baik secara ekonomi bage pe ras penakit. Kam Tuhan campur tangan nampati. Bage ka pe gerejandu Bapa, Kam mereken lias atendu gelah banci ngasup dahiken dahindu si enggo ampekenndu guna idahiken kami. Alu bage gerejandu banci tergejap nanamna man jemaat, man sekelewet kami. Pasu-pasundu pe kami si banci denga idahiken kami dahin, gelah erdahin si idahiken kami dat kami pulih, si erbahanca dat kami kecukupen. Pasu-pasundu seisi jabu kami, Tuhan, gelah jabu kami kerina jabu si terkuah, jabu si mengandalken Kam, jabu si katawari pe sikap make kata ras pedahna. Ajari jabu-jabu kami kerina guna erbahan kebaktin i rumah kami, gelah i tengah-tengah kebaktin i rumah tangga kami, menuntun persadan kami teguh selaku bapa nande ras anak, bage pe ras kerina kami seisi jabu kami, tetap Kam Dibata andalken kami. O Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, jadiken dage maka gerejaNdu pang ersaksi kerna kebenarenNdu. Pasu-pasundu GBKP, pasu-pasundu pemerintahan kami, presiden kami, terus ku bas pemerintahan daerah terus ku desa, Kam Tuhan masu-masusa. Maka banci bijaksana kerina guna ngaturken kai si man aturenken, guna mensejahteraken, memakmurken kami. Dingen katawari pe teridah bahwa Kam Dibata tetap ncidahken kekelengenNdu maler man kami sekala-sekala. Alemindu kerina kami, Bapa, i bas kerina kekurangen, janah pegegehindu kami i bas kiniteken. Dingen terpujilah Kam rasa lalap seh rasa lalap. Reh kami ku adep-adepenNdu si badia, i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita sekali nari nomor 360 ayat 1, telu kali siendeken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah kinirajanNdu, sehlah kehendak i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami pertama ras percobaan, tapi ulakilah kami si jahat nari. Sabap Kam ras kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeherna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin. dingen alokenlah pasu-pasu Dibata. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap dingen si masu-masu kam. Amin.